Lammet henlo khei achethe. Kachingrum henlo khei ale. Lasi nepi alam ne chinghon chenang. Kardom, neli men Sami Mariam Kakropi. Nanglitum aphan isi birta nangpachini kangtung, labangke ingdeng 30 kepleng Karbi Lammet Amei, halabangso amei non labangso achiklo niphai 23 pen niphai 26 an Karbi Lammet Amei padopon-ikpo, adim labangke Nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong Dongka Sarpo Aklam along mate Dongkamukam alongsi padoponpo. Lasi halaso along kadokave kebi kethe, kethek keding, sarpi sarpo do-an sitame halabangso amei along kachetongdun lapji aphansi kadokave aphan sitame choningrilo. Lapen halabangso kachetongdun along ilitum methang apindeng pen le kadokave sitame chepindeng pon lonang. Ilitum haladak kedun pen ilitum juidun chotche ra haladak halabangso amei along kenangsot sot alamthe ilitum karjudun pen ning kachebidunji aphansi kadokave aphan sitame choningrilo. Athe ilitum methang elam eki, lammet lamchong ansose pechan lonang, ansose kadokave kethek lavi, elam eki kadokave sitame kachevar lap ledetji aphan, ning chebi lap kachiningje verji aphansi kadokave aphan sitame choningrilo. Lasi halabangso amei along ilitum dunlo pulo tangte kachinine ason sitame chinipo, jasemet bang alam pen purong titi halabangso alam kachinidunji aphan pulo tangte ilitum ladak kedun abang kenangsot. Lasi kadokave aphan sitame puthot choningri thulo, kedun lapji aphansi haladak alir alon sitame ilitum pidun lonang, lapen juidun chotche ra ilitum halabangso amei along kopisi kachethan kachimom ma halabangso amei along ilitum ning kachebidunji aphansi kadokave aphan sitame choningri thule thotlo. Lasi lalo lapen labangso Karbi Lammet Amei labangso kebipon kepatirpi atum aphan sitame ansose klem me dam me. Lasi nanglitum kadokave sitame labangso amei along chetongdun-ikpo pusi neli ning thelo, lapente neli sitame chetongdun-ikvekpo. Lasi lalo, don atum, methang Karbi elam eki kachechinipetji aphan, kaningje thekpetji aphan labangso Lammet Amei along dun-ik lonang, arjudun-ik lonang, alir alon pidun lonang. Kadokave ta vang-iknon, neli sitame vang-ikji. Lasi lalo labangso Karbi Lammet Amei mesen pen kepachunponji aphan neli ahin pen sitame arnam hirjume nangpilo. Kardom.